Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua YouTuber seluruh Indonesia, seluruh dunia. Saya berada di wilayah Aceh Utara, tepatnya di Alubili, mengabarkan bahwa situasi di Alubili sedang hujan deras, dan bagi warga Aceh Utara khususnya wilayah Konkon, Alubuti, Alubili, Loksmawe, Loksukun harap berhati-hati ya, karena kita sedang mengalami musim hujan. Terima kasih, semoga info saya dapat memberi pencerahan bagi YouTuber semua.